Chinlung Today a zohtu le a ngaitu nan zaten cibai. Kan channel in urhsun sak ih rak zoh ṭheutu pawl nan zate parah tampi kan lungawi. Tuiṭum ahcun bel sung ih tidai le tiva sung ih tidai timi in thazaang kan pe aw ding. Voikhat lai ah tiva kap innte ih um putar pakhat hnenah tlangvalpa a ra thleng. Cuih tlangvalpa in putarpa ih hnenah, "Ka pu, thu pakhat ka lo sut duh," a ti ih putarpa in, "Na thei duhmi i sut thei ko," tiin a let. Cutikah tlangvalpa in, "Kei cu tiva ral khat lam ih ummi ka si. Khuasungmi zozo khal in in hmuhsuam. Ka retheih ruangah in nautat. In hmuhsuam dan hi ka ruah tikah ka tuar a har zet. Ka thin a heng ngaingai. Hitin in hmuhsuam dan hi ziangtin ka lehrul ding?" tiah a sut. Putarpa in, "Na thinlung a ṭha ngaingai maw? Cun zawnruahnak teh na nei ngaingai maw?" tiah sut phah in a kiang ih tidai rennak bel a lak ih tlangvalpa cu tiva lamah a fehpi. Tiva an thlen tikah putarpa in bel sungah tidai khat ko in a thun ṭheh hnuah lungto pakhat a thlak. Cutikah tidai cu bel sung ihsin a leng lamah a liam thluahthlo. Tawkfang in putarpa in lungto tum deuh a lak ih tiva sungah cun a vun deng. Cutikah cuih lungto ruangah tiva ih tidai cu ticawk malte a um, asinain rei lo te ah a reh sal. Cuihsin putarpa in tlangvalpa ih hnenah, "Tlangvalpa, tiva sung ih tidai maw, asilole bel sung ih tidai ha na si?" tiah a sut. Tlangvalpa cun, "Tiva sung ih tidai ka si," tiin a let. Cutikah putarpa in, "Nangmah le nangmah tiva sung ih tidai ka si ti na ruah awk a si ahcun, midang in lungto ih an lo den ruangah ziang ruangah so bel sung ih tidai vek ih a lenglam ih liam thluahthlo cu na tum duh rero?" tiah a sawn. Zirh duhmi a pakhatnak, na lungput le na mizia hi tiva sung ih tidai vek na si ahcun, midang hmuhsuamnak le relsiatnak timi lungto thawi an lo den ruangah riahsia in um hlah. A pahnihnak, tiva ih tidai khi lungto ih kan den ruangah ticawkmi cu caan rei lo te sung lawng a si. Cuvek thotho in kan lungput a ṭhat ngaingai ahcun midang ih donak ruangah kan tonmi pawl cu caan rei lo te sung lawng a si. A pathumnak, lungput ṭhami cun ziangvek hmuhsuam le dodalnak tong hmansehla, hmuhsuamtu le dodaltu pawl parah nehtu a si ringring ding. Hi cahram hi Lairawn meifar ih nganmi a si ih, a ngaitu nan zate parah tampi kan lungawi. Nidang khalah thazaang peknak ṭhaṭha kan run post vivo ding.